Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a dau uned pedwar. mecaneg a hafliadau diffeirol. Mae enghraifft yn ifyn un sydd â lot fawr o eirion fe... ..a mae fe'n bwysig iawn bod chi'n darllen hwn trwy ddo... ..i chi gael gweld beth sy'n digwydd. Ehm, fi wedi goleo lot fawr y wybodaeth sy'n angen i ni... Ehm, ..felly daliwch y fideo i chi gael darllen y wybodaeth sy'n yma. Achos awn ni mlaen i osod y broblem. Felly, y broblem bywyd real fel nodwyd uchod. Mae'n rhaid i'r rhan cyntaf o'r arafu wedi gorffen o fewn km, 8 km. Mae un km uh, mae'n defnyddio brecs. Cyn yna, mae'n rhaid i gael par y parasiwtiau a'r brecia awyr yma. A felly mae rhai bod yr arafu wedi gorffen o fewn 6 km o y dechrau. A rhaid i'r arafiad mwyaf fod yn llain y 90 metr yr eiliad sgwar. Felly dyna'r broblem. Y symleiddio a'r tybiaethau, ni'n modelu'r car fel gronin, bach yn fach, ond na fe. Tybio mae'r unig grym llorweddor yw'r grym llysgiad sy'n dal yn ôl a tybio bod y trac yn syth. Tybio bod y gyrrwr yn gallu godde ar rafiad o hyd at 90 metr yr rheiliad sgwar. Gosod y broblem fath ymategol nawr, mae'r gronin mas em yn teithio, gronin sy'n un ar, yn teithio'r hyd llunau syth gyda chyflymder cychwynnol 450 metr yr rheiliad. Dyna pryd mae'n gorffen yr amseri am yr... Uh, record byd am yr milltir. Felly mae'n dechrau arafu pan mae'n cyflymder 450. A mae'n symud o dan effaith grim arafu a KMV sgwar. Yw e, hwnna'n am i fod. Lle mae C yn gasonyn a V, mitr rheiliad, yw cyflymder y gronin ar yr amser. Mae e'n arafu. Argymellwch ffynagiadau ar gyfer O, mae ce ar gyfer y rafiad mwyaf y gronin A'r pellter mae'n teithio er mwyn cyrraedd cyflymder 90 metr yr eiliad. Di dwythwch gwerthaidd posibl ar gyfer ce os mae'n rhaid yr rafiad mwyaf fod yn llai na 90 metr yr eiliad sgwar. A bod y pellter i fod yn llai na 6 kilometr o 60 mil metr. Unwaith mae fe'n cyrraedd 90 metr yr aeliad oedd bregs y car yn gallu cael ei defnyddio. Felly rhwng y 450 metr yr aeliad a 90 metr yr aeliad ni a diddordeb yn ddo. Datrys y broblem fathmategol. Wel, dyma ni y gronin ar amser tu yn zero yn mynd yn teithio ar gyflymder 50 y gyflymder 450 metr yr aeliad ar amser t, mae fe wedi symud x, meter, y grym sy'n dal ei nôl yw'r mkv sgwar yma, a v yw'r uh, cyflymder ar y pryd a a yw'r cyflymiad ar y pryd. Felly defnyddio ail dedd Newton, y grym yn tyn i nôl, felly minus, mlaen mae'n symud, felly mlaen yw'r positif, felly negatif yw'r grym m, ce fi sgwar yn, hefli, yn haflu M lliosi A. Mae M yn gallu canslo, felly mae gyda ni C uh, minus C fi sgwar yn haflu A. A, ni'n llysgrifennu fel DVD T, y uh, newid yn cyflymder dros amser, felly mae gyda ni nawr hafaliad differol. Nen ni wahanu'r newidyn, felly mynd ar fi sgwar draw at y dyfyd i ti. Felly rhannu gyda fi sgwar a i mi gael minus c ar ôl ar y chwith yn hafelu 1 dros fi sgwar wedyn llios i dyfyd i ti. Integri bob ochr mewn perthynas a ti, felly minus c mewn perthynas at tí, a ti, a 1 dros fi sgwar dyfyd i ti mewn perthynas a ti. Ond, mae'r mynegiad yma yr un peth a bod ni'n dweud bod ni'n integri un dros fi sgwar gyda'r mynd perthynas a fi. y e, rheol cadw yn sianol. Felly, integrir o'ch o'r ni'n cael minus c, gosod y gysonyn yma, un gysonyn rhwng y ddau, cofiwch. Felly, e, mae fi sgwar, un dros fi sgwâr yn yr un peth a fi i'r pwer minus 2, integri hwnna a mae'n mynd yn fi i'r pwer minus 1 dros minus 1, felly minus 1 dros fi. Un cysonyn, beth i ni'n gwybod, wel ar y dechrau, oedd t yn 0, mae fi yn 450, felly gosod hynna mewn, 0 ar gyfer yr un gyntaf, c yn haflu minus 1 dros 450. Felly mae c yn haflu minus 1 dros 450. Gosod hwnna yn ôl yn y fformula. Felly minus KT minus 1 dros 450 yn haflu minus 1 dros fi. E, newid ochrau fel bod popeth yn positif, felly 1 dros fi yn haflu c t plus 1 dros 450. Um, felly un dros fi yw hwnna, felly mae fi am ni fod yn un dros y KT plus uh, un dros 450. Ond mae fi hefyd, fi yw newid yn X dros T newid yn y dadu dros ymser. felly ni'n lle sgrifennu fi fel DXTT. A fi yw un dros KT plus un dros uh, 450. Integri bob ochr, felly integri'r ochr chwith, a ni'n cael x, integri'r ochr dde, ni'n cael y mynegiad yma. T yw'r unig beth sy'n newid, felly un dros ffwythiad llunol mewn T sy'n mynd i fod yn LN. LN 1, y mynegiad er un rhannu dy differiad yr er ffwythiad yma sy'n C. Felly 1 dros C, LN, y bracket yn ar y gwylod. Gosod t yn 0, mae x yn 0, ni'n dechrau um, pan mae t yn 0. Felly, gosod t yn 0, ni'n cael 0 uh, zero, yn hafli 1 dros c ln 1 dros 450 plus cysonyn gwahanol, gael o fe'n alfa. Felly, uh, mae'n alfa draw, uh, neu mae'n mynegiad yma draw, ni'n cael alfa yn haflu minus 1 dros C ln 1 dros 450. Gosod yn ôl yn y fformla. felly x yn haflu 1 dros C uh, ln kt plus 1 dros 450 minus uh, 1 dros C ln 1 dros 450. Nid lli ti'n ni'r uh, 1 dros C allan, a mae ln tynnu elen dyn ni. E, mae hwnna'n golygu rheolau log. Ni'n rhannu y ddau y fracet. Felly 1 dros c elen plus 1 dros 450 rhannu dy 1 dros 450. Wel, os i top a gwylod y bracet yma gyda 450, a mynd i symloeddio hwnna, felly x yn haflu 1 dros c, ln 450 kt plus 1 dros 1. Mae'n disgwyl lot yn well. Felly, ni ar diddordeb yn y ddau hefaliad yma, yr un yn fi a'r un yn x. Felly, 1 dros fi yn hafli kt plus 1 dros 450 a'r x yn hafli 1 dros kln. Pedacamp KT plus 1. Felly dyna'r ddau ni wedi ddordeb ynddo. Pan na fi yn 90, na pryd oedd y uh, diwedd, na pryd mae breaks yn dechrau uh, dod mewn i fodolaeth, felly pan na fi yn 90, beth yw'r amser, beth yw'r amser sy'n mynd i fod, felly 1 dros 90 yn haflu KT plus 1 dros 450. Um, felly Um, Mae hwnna'r un pethau, 5 dros 450, felly tynnu 1 yn 4 dros 450 yn hafli KT. Wel KT gyda ni yn yr ail hafaliad, felly mi'n niosod hwnna, am newid hwnna, mi'n ni hafaliad 2, felly mae X yn hafli 1 dros K LN 450, lliosi y 4 dros 450 plus 1 Mae'r hynna'n canslo a gael 4 a 1. 5. Felly mae x nawr yn haflu 1 dros c ln 5. Na ni angen fod y pellter hyn i fod yn llain y wech 1000 metr, wech kilometr. Felly gosod hwnna yn yr hyfaliad, felly 1 dros c ln 5 yn gorfod fod yn llain y wech uh, 1000 metr. Felly, um, ni angen ce, felly mae yna mae ce positif, felly dwi ddim yn effeithio ar yr anhafaledd, felly mae ce, uh, y ce, ochr ar arall, rhannu dar mil, am hwnna tua 0.00026. felly mae ce yn gorfod fo'n fwy na hwnna. Na ar y dechrau, yr afiad mwyaf, um, y rafiad oedd cell Iosi fi sgwar, os chi'n cofio. Felly ar y dechrau oedd 450 uh, oedd yn fi ni. Um, felly mae'n rhaid i hwn i fod yn llai na, nog oedd e angen fod yn llai na 90 metr y reiliad sgwar. Felly yr arafiad mwyaf yn gofod yn llai na 90, ail drefnu hwnna 90 rhan i da 50 wedi sgwario ond i'n gael bod C yn gorfod yn llai na 0.000444. Felly, mae C nawr yn gorfod yn fwy na 0.000268 ac yn llai na 0.000444. Pedwar, pedwar, pedwar. Dehonglu'r datrysiad, mae'n datrysiad yn rhagfynig i bydd y car yn gallu rafu ddiogel tuag at 90 metr o fewn 8,000 metr gyda arafiad mwyaf yn llain y 90 metr yr eiliad sgwad. Dim ond bod y cyswn yn ce oedd gyda ni ar gyfer y grym llysgiad am bod loni yr anhafaledd yna rhwng y ddau rif yna. Byddai profion mewn tynnu'r gwynt mwy na thebyg yn gallu iogi'r perianwyr i sefydlu system o bar y siwtiau a breciau awyr a byddai'n gallu cyflawni gwerth cyniataol ar gyfer ce. Cymharu hwnna gyda bywyd real, wel, mae trin y car fel gronin braidd yn ei safol. Felly byddai rhai cydrannau o'r car hefyd methu goddau ar afiad mor uchel a 90 metr yr Felly byddai angen fwy o fodeli ar gyfer yr car yma. Dyna chi enghraifft o fodeli uh, bywyd bob dydd i hafaliadau differol.